Yaqın vaqıtta qar yağğan ve tepede şınçık u irip, özenlerni toldura, onıçün bugün özende suv çoq. Bu qasap sıpırtısı. Onıñ adı öyle, çünki yapraqları pek qattı ve evel qasaplar öz et kesken tahtalarını bu otnen temizley ediler. Sabadan avası biraz salqın, amma kündüz, ğaliba, yahşı etip qızdıracaq. Mında bir suv toplağan priyomnik bar edi, amma terek onı yıqtı. Aşadan trubalar kele, mına böyle teşikli trubaların terek yıqılıp ezgen. Belkim kimse aytarşın, siz ne bizge kösteresiz, V arif şekilde uçan suv. Amma biz qabaatlı degilmiz, bu tabiat özü öyle yaratqan onı. Taş yarğan terek. Bu teregin bir meraqlı hususı bar. Men sizge bir şey aytmacam, siz özüñiz şın körersiz. Añladıñız, dostlar. Balaban bir taş. Kimge balaban taş kerek olsa, mına, dostlar, men yerin taptım. Gezer şelâlesi suv ata. Pss, dostlar, biz sizge öyle dülber yerler kösteremiz, amma kimsege aytmañız, bu bizim sırımız olsun. Dere boyunca kelip, ğaliba, biz keçilmegen yerge keldik. Amma nasıl o güzel! Şimdi qaytmağa mecbur olacamız. Amma bu yerin köstermege isteyim. Bugün yolumızda işaretler. Bizim bu video endi altıncı ya da yedinci olacaq. Çatırdağ qobasından soñ. Amma, dostlar, daa bir kommentariy yoq bizde. Siz barsıñız ya da yoqsıñız, yazıñız bir şey. Baqan adam barmı onı? Er bir yolnıñ soñu bar, Er yoquşnıñ enişi. Er geceniñ tañı bar, Er kelişniñ ketişi. Biz da, dostlar, bugün bu etrafların aylanıp, endi qaytamız. Pek meraqlı, pek dülber manzaralı yol oldı bu Alqa, Alaka, özenniñ etrafı. Özen boyu biz çıqtıq, Curla uçansuvğa qadar. Aşada, dağlarnıñ etegine qadar yengil yol. Qorantanen kezinip, keyflenip yürmege mülkün. Tepege ebet qıyın çıqmağa. Onıñ içün qarar almaq ögünde tüşünmek kerek. Marlen bey, siz begendiñizmi? Men Qırıma çoq yerlere vardım. Belledim, eñ dülber yerlerni endi kördim, bileyim. Amma bu yañlış. Çünki men bugün kene de añladım, kördim, Qırımnıñ dülberligi sıñırsız. Bu yer pek dülber, pek yahşı. İşte maqsadımız böyle, dostlar, barğan, kezingen yerlerni köstermege, bizim adamlar, bizim halqımız çoqça yürsin, Vatanını körsin, dülberliginden zevq alsın, ruh kötersin. Ve er kezni biz çağıramız, evde oturmañız, yürüñiz, baqıñız, körüñiz. İşte böyle. Bu noqtada kezintimizni biz bitiremiz. Sağlıqnen qalıñız. Körüşkence. Körüşkence.